Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 9 tarík Januari 2018, mongolbaror hóbor. Arakan Today. Hóboror surki. Bormar hifazoti fóucor uore hámla óiye dé yíanot eteraz. Raitaror riportar dui zonoré jelti eri dibálla Amerikar furan president Bill Clintone goijjé sufaric. Rohingyar wapesi monsubar babote UN ejensire raikké bekóbor. Hókore hátiyar dóri larái gorí nofa hoiyé hókumote. Bibir moot baade baki zindigi Rohingyar hédmotot lagai diyé dhaktore. Hóboror tofsil. Januarir 5 taríkor din beinna Arkanor uttor dakot Bormar hifazoti lockoror uore hámla goijjé dé yíanot Amerikar embasittí eteraz gorí naraz dahái elannama ekkán niyalaiyé. Hámlat zohóm óiye dé ítarar dé ítarar foribar ókkolor borabor perecani gorá giyé dé yíano zanai di baade adumabazir hórkote Arkanor dé decór bútorer cánti edde amonore aró bicí háni óibo dé yían foida goríbo buliyó hoiyé. Ar dokól asé dé ítara bekkúnor zuban ar hákikot anjam ókkol adumabazir zoriya nizor dec, nizor zaga, nizor thíkana eri di zagói foijjé dé ítara nizor zagat amol hifazotor sáte ar nizor atta kúciye izzot, kodor, main moriyada loi wapes zai fare dé halot banai faribálla ówa foribó dé yíano zahér gorí hoiyé. Adumabazir torika loi Arkanor halotor uore behétor aibar nái buli Briticor embasir torfottí elannama niyalaiyé dé yíanottú leikké. Ar Arkanor nagorik awam bekkúnor hifazot edde insaf kanunor bolbolar intizam goríbolla hókumot edde militherire arzo goijjé, fúañti fúañti luwai hámla goijjé dé yíanot eteraz goijjé. Bormar mazé dóri bon gorí raikké dé Raitaror riportar dui zonoré honó corot sára jelti eri dibálla Amerikar furan president Bill Clintone geille háilla Twitarottí zahér goijjé. Ei sulat Bormar babote European Unionor nomainda Christian Schmidte European Union 28 decór torfottí pegamnama ekkán Daw Aung San Suu Kyire defaraiyé. Yíanot Raitaror riport dui zonoré dóri bon gorí raikké dé yíanor uore sinta ókkol bori zargói, halot hodor baáre muckilot fori zargói dé etolla riportar dui zonoré jelti eri dibálla dawa gorí hoiyé. Halotore sailé hás gorí Raitaror hóbori morkosor uore domki de fán óiye buliyó hoiyé. Riportar ókkolore azadir sáte ham goittó donsa domkir cikar, dóribo dé yíanor hóf, mukaddoma goríbo dé yíanor perecani no táke fán ar no dhorai ham gorí fare fán halot foida gorí diya foribó buliyó pegamnamat leikké. Riportar dui zon Ko Wa Lung edde Ko Kyaw Soe Oo re dóri raikké dé yíanor zoriya dec bidecór hóbori idara ókkolore Bormar hókumote nafosón goré dé endilla surot foida no ónsa buli Bormar hókumote banaiyé dé Kofi Annan rai amol gorar mocuwara doiyar rehebar Mistar Surakiyat Satirathaye mocuwara di hoiyé. Borma Bangladec Rohingyar wapesir monsuba razi rabbotot adikari ókkolor torfottí munasib woktot UNor dokolor zorurot foribó dé yían ettefak goijjé dé etolla. Yar baade honó taza hóbor, honó dawotnama, age zai mulakat yáto muzakarat goríbolla gosí faiyé dé nái buli UNor torfottí zahér goijjé. Rohingya wapesir wokto hás gorí ahám camil ówa foribó dé UNHCR edde IOM e aijjó ki né ki hoói no fare, hár mikkátti andárot raikké dé yíano zahér óiye. Rohingya ókkolor torfottíyo UN sára dui decór razi loi ekzon uddúa nizor atta kúci loi wapes zaibálla toiyar nái dé yían geille 6 tarikor din cántir sáte icca zahér gorí saf saf gorí zanai diyé. Decóittar hók hásil goittó mone hoilé ar decóitta óibolla hókumot loi mili saaddiya ain kanun mozin tehkikot camil óile toi zar laik tare hók fafán gorí dibo de buli decór mocuwara doiyar Chief Director U Zaw Htee ye hoiyé. Onegane decóitta ói fare de duniyait honó dec nái buliyó hoiyé, ar honó kisimor adumabazi ókkolore kobul gorá nozaibó buliyó ek sualor juab hísafe diyé. 46 bosór boyos óiye dé Dhoktor Ian Cross e íbar bibir moot baade baki zindigi Rohingya begór kemot zai Rohingyar hédmotot lagai félaiye. Tin fuar baf Dhoktor Ian Cross Bangladecór Kutufalongot zai Rohingyar hákikot hálotor uore sukor faní félaiye. 50 bosór dhoktori zindigit bibi mori dusára bar haindé zibáye Médecins Sans Frontières loi mili Rohingyar hédmot gorér. Ziran sára fottí din guli háiya zokómi ókkol, bondukor bátor mara háiya ruki ókkol, main bom furi gáil óiye dé ítara edde, gór furedde ei woktot zam maijje dé, ere hát théng báinge dé ítarar elaj gorá forer. 5 bosóijja fuare handár loi jan basai dárgoi dé fuar baf militariye maijje dé bondukor guli goddona furi duáñr háddire reza reza gorí neli giyé goi dé endilla wakiya ekkán óiye. Háddi ókkoltó zura di faijje, lekin wakiya yián zindigi bór forai nofaribó buli Dhoktor Ian Cross e hoiyé dé yián Daily Mail ot leikké. 12 bosóijja mazur ekzonore dái nofaredde e halotot dóri militariye mari nofélai mazur théng sai sai bonduk maijje dé endilla wakiya ekkán ó Daily Mail ot leikki zahér goijje. Arakan News Agency re tambi gorí diyan diyé dé yiánolla bicí bicí cúkuriya.